Siyaphuhlisa siphethe inguqu siyalima sigweba indlala bhotani mawethu namkelekile kwiindaba zika-Dr. Da. Kwinyathelo lokuxuma amafama ase-Eastern Cape, isebe lophuhliso lwamaphandle nenguqu kwezolimo uDr. Da libonelela ngenyweba yokuhlolwa komhlaba simahla. Oku kubhengezwe ngumphathiswa wephondo unkosikazi Nonceba Khontsiwe ebalula indima ebalulekileyo yophando, ezobugcisa nokusetyenziswa kweendlela ezintsha ezinobuchule kwimveliso yezolimo. Uninzi lwabafama olungathathi ntweni lutsala nzima ukufikelela kumaziko ahlola umhlaba, amanzi nezityalo. Ukunika ingqalelo lo mba uDr. Da uthi ukususela ngoku amafama ezinkonzo aza kuzifumana ngaphandle kwentlawulo ewanika ithuba lokuphucula isivuno acuthe iindleko. People to work and building industries for inclusive growth will be driven through aggregation of communal land parcels to commercial units for improved production and agro-processing. The department is therefore committed to support communal farmers to identify, assess potential, conduct free soil test, package development product and resource plan. Ikhwelo lityala mawethu, masibhinqele phezulu sihambe siyokulima. Ndinithanda nonke emakhaya.